District me Buvuma ka ma gitye waco ni kot ki yamo balo odi pa dano aye makato alip aye aryo. Parani co waco kany no in pe wani Sara waco ni kot tye ka dugo en wuyub otwu wutwe barwu matek digola gu wuyub po wawaco kany wani Sara ni kot ma tye dugo eni wabalo piny madwong kumbedi Buvuma jo kene onongo waret dako acel gini latinne gunongo ret i wigi kare ma kot obalo wi otgi bar ocito poto ogoyo wa wigi ki badgi. Dano madwong komedi gitye homeless pien kot obalo wi ot-to. Emma Buvuma tye i cula nam. Cula nam ma dano bedo calo gitye i lobo ma meggi kengi. I cula nam pol kare ka ineno wa structures ma itye neno eno ni, pol odi ma tye i kabedo ma kumeno they are almost like temporary structures. Eni kwo pa jo ma mako rec nyo jo ma kwo ki lok me rec-ci. Otgi pe romo nongo ot mo ma kiyubo atir atir ni tin dong kiyubo ot eni kiketo tye maber nyo tye matek. Meno pe ngone. One is their lifestyle. They're always Kite on the gin move. gikwo kwede they are always on the move. Uh, inongo ni pol kare dano odongo gang gitye mo, you know, they are doing gin ma giketo i wigi ni watye ka bedo mere wabino ka mako rec keken. Is a temporary shelter for us, wakobo, wacito ka timo biacara ki ngo gini. So ot ma tye atir ma kiwaco kiyubo pe. Kadi ka itye nene wa video eni, ibitugo neno anena ni odi ma kitye yubo, you cannot point ni this is ot ma nongo myero obed gin ma nongo Mukene pud kiyubo en kit ot odi ma wayubo me caro ki mud and water. En mud and water winyo pud kiyubo wa ki yengi ka cilo mere en daba ki ngo gini. Ci these are not sustainable things. Ki kot ma bino ki yamo matek, in lacen iwinyo ngo ma iwaco, iwaco kot omwoc ma itamo ni omyero pe ikat woko. Kot ka pud tye ka cakke acaka bino ki yamo, bino ki moo, bino ki ngo, thunderstorm, chances are high ni jami myero oballe. Kot bene ka tye ka bino kuma eni wango ka okelo acara, ceng jwi moni okelo aluka, dano omol, obino otimo gin ango, ooyo odi, otimo gin ango It's understandable pe me yubo permanent structures i dog nam. Imagine i situation ma nongo level me pii oito malo. Nge ca okene in rainy season ki waco ni Lake Victoria pongo. So ka in iyubo twon oti ma tye permanent ki ngo ngo gi eno, of course nam bulwoko. So I think it's only sensible ni ka itye in layut rec ma ibedo i nget nam pe iyub permanent structure. But now where do we draw the line? Gwok ka dong kot ocako cwer madwong kuman, it's important ni gwok ikopo kono ya ibed ka mapat ya. But if this is a whole community ma bedo i dog nam kenyo ci nongo kobo doko teko. Pa jo ni level ma gin gitye iye ni for the last many years or centuries ma gin gubedo kunu ni pii pud pe omwonyogi pien ka ma gin gimako iye rec bene in fact i highland ka ma gin gibedo iye ni pii pe o iye pii olworogi iye dyere. Gin ma mede marac aye ni people dano myero gunge ni watye ka a ki i yubo semi permanent houses into what we call permanent or decent housing. Decent housing pe kiwaco iro iyub gurofa ka ingeyo ni iyubo ot maleng. Kadi ka iyubo ot me bati apar kit ma kiwaco lapwony okeco ni, ento ot ma iyubo ki cementi ki matafali maber ma pe romo yogge kit ma itye neno eni tye ka o kwede ni, that gives you a leeway to say ni I have a decent home, I have a decent house to live in. Less of that, we will be having the same problem ni diki yamo omwonyo ot angati moni, yamo okuto ot angati moni, yamo obayo ot a dano. Wa gang kwan bene mwinyi ni obayo, obayo wi ot gang kwan aryo. Koni eni mene pud mo wanongo tuturne ba, ibimwinyi koni wa health centers kibayo wigio, dong ipenye keni lutwo cito kwe i kabedo ma kumeno. En aye lapeny ma bene tye ni, ni ki drawing line ka kwe because i dog nam pe iromo yubo permanent structure. Myero gwok dong iyub ka mo ka mabor wek ka dong season me kot obino kuman in iromo kobo idokke iye. Ineno a dok i dog nam. Pol kare tye jo mukene ma dong gibedo abeda i dog nam nyo i cula nam calo eni, calo Buvuma-ni. Gin dong gitiyo kunu dong, they are local inhabitants. Ento bene watye ki jo ma gicito en ma ineno ma waco ni probably ma odigi bene ineno tye o roughly, kit ineno tye rough rough-i. Nongo gin gicito kunu mere ka timo biacara, ka gubolo obwogi nyo gubino abolo obwo ma piny oyuto igi gibuto tung wa i cula nam. Ento ka gua ki i cula nam gidwogo i wi ngom. Wi ngom ki a ki i Buvuma ma itye ka dwogo kwede gitye ka dwogo kabedo ma kilwongo ni Katosi. Katosi, Mukono gi all that area, Nkokonjeru gini, that is the, that's now the main land. Nongo dong ka ia ki i cula nam, in out of Lake Victoria dong idwogo kwe i wiye. Ento inongo ni Katosi bene bedo calo river bank, ni ka ia kuca ibino i settling kany, ento ka ma dong ngom tye iye maber en aye dong ni ia itye ka dwogo Mukono gi, itye ka bino dong en tung botwa kanyi. So. it's a balance of probability. People choose to live their life. Rom aroma iwaco i Karamojong ni in Karamojong pe iromo bedo i lum kun gingeyo atir ni kwogi tye bedo i lum ki leko dyang. People, some of them are very comfortable ni aa wan i cula nam dong pe wukwanyowa iye, kwowa tye maber, gin ayelowa pe, watye ka nongo bene cene, wun wutye ka ma wutye iye ni bene wutye kit wutye kwede, wan bene watye kit watye kwede and we are comfortable. So Kot eni bene bino ci a. That is them. Bedo twal manok eno i cawa me lok lobo miyo iwu headlines mere jami ango ma nongo tye ka timme i kin piny. Wiye wiye ne aye eno. Amyero kong dok waywe manok adada ka dok wadong wanen matute i.